Yonke imidlalo ebandakanya amaqela angahlawulwayo isanqunyanyisiwe ngenxa yale ntsholongwane ye-corona. Kuza kubuyelwa ebaleni xa imeko ivuma. Kodwa abantu xa bembalwa bavumelekile ukuba baziqeqeshe kodwa baqelelane. Aba bafana baseAddo benza loo nto nabo. 1. Kufunda ukuba kwenza njani ke-professional. 2. Izinto funeka uzenze xa uyi-professional player. 3. Andifuni ufika phaa ndifike ngento yam, funeke ndifike ndenze into eyenziwa phaa. Njengoba ndisiya kwiKaizer Chiefs, iplayer endiyithandayo kwiKaizer Chiefs nguEric Matoho. Indlela adlala ngayo ndiyayithanda, nee-tackles zakhe ndiyazithanda. Yaziba nam ndiyidifenda, ixesha elininzi ndisoloko ndibukela indlela enza ngayo. uSimnikiwe Mbonda libhongo laseAddo. Le ndodana idlalela iMamelodi Sundowns kwi-multi-choice disc challenge. Kudala abantu besiya kwezi ndawo like baya babuye nabona singazi babuyiswa yintoni, then ndithe ndofumana nalawo opportunity uba mandiye kwelaa cala ndazixelela uba andizokwazi ubuya ndibe ndiyazi indawo yam indawo enjani, sidlala njani, like ii-conditions ezikuyo zinjani, so andizokwazi ubuya ndizophusha kangoko ndinako. Le dolophana yaseAddo yaziwa ngokuvelisa ama-orenji, kodwa ingaziwa nangebhola ngoku ukuba aba bafana banokufezekisa amaphupha abo. NdinguThabo Daniels, eAddo, eMpuma Koloni.